Matsan nai nga hkum shalai kachin yawm mat na, gumhpraw hte n re, Karai Kasang hta dinghku de ga. Mu wa ga, sari manap hkum shalai kachin htum mat na, salum hte n re, magam masham hta dinghku rawng ga. Shangai ga hkum sharam, shaprat ga hkum ga, gam naw latu tang yaw hkra, kaw lu roi tu kai hka pyi du hkra. Shangai ga hkum sharam, shaprat ga hkum ga, gam naw latu tang yaw hkra, kaw lu roi tu kai hka pyi du hkra. Num la ga, matsan nai nga hkum shalai kachin yawm mat na, gumhpraw hte n re, Karai Kasang hta dinghku de ga. Num wa ga, sari manap hkum shalai kachin htum mat na, salum hte n re, magam masham hta dinghku rawng ga. Shangai ga hkum sharam, shaprat ga hkum ga, gam naw latu tang yaw hkra, kaw lu roi tu kai hka pyi du hkra. Shangai ga hkum sharam, shaprat ga hkum ga, gam naw latu tang yaw hkra, kaw lu roi tu kai hka pyi du hkra. Num la ga, num wa ga. Shawng a lu ai shani rai u ga law. Anhte ya ahkying ten kaw na, anhte a shayi sha Lamai Seng Ding hpe e, wunli jaw ai kyu hpyi hpawng lamang hpe e, hpang sa wa saga. Ni hpe e hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 31, kaji 10 kaw na 15 hpe e hti na re ai. Sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta? Shi gaw lungseng hta grau hku nga ai. Shi a madu wa shi hta hpa nga nna, shi gaw matsan mayan n hkrum na ra ai. Shi gaw shi a aprat dingsa madu wa a matu n kaja ai n rai, kaja ai hku hkrai tam nga ai. Shi gaw sagu mun hte lachyit ri tam nna, shi a lata hte ri da galaw nga ai. Shi gaw hpaga sanghpaw li zawn tsan tsan kaw nna lusha la wa ai. Nhtoi garai nhtoi yang shi rawt nna, nta masha ni hpe sha hpa garan, mayam num ni hpe amu bungli hparan ya nga ai. Anhte ya ahkying ten hta e, hpungtau Lamu Seng Awng kaw nna, hpawng hpe e akyu hpyi ap na re ai. Shingkang arawng sadang hte ring kau nga nna, nga yawng dang hta ru maru tu madu mahkra hpe hpan da ya ndai majaw, chyeju dum ga ai law. Ya dai ni nanhte kaja mali kaba maten zinghka shani, ya ndai ten ahkying hta rai timung, alak mi rai na Karai Kasang a man de chyeju shakawn akyu hpyi, ap nawng ai lam hpe anhte galaw mayu ga ai re, zaw nawng zaw wa u bai Yehowa Karai Kasang e, ya anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang wa nang hpan da ya nga ai num jaw num ya, mayu dama htunghking ngu ai hpe moi ji woi ji wa ban prat kaw nna, anhte hpe jaw ya da ai majaw, ya dai ni rai timung, ndai Lamai mung bu dum nta masha ni hpe e, Karai Kasang Yehowa jaw ya nga ai shadang sha sut, shayi sha sut, law law hta na, ya ning re na, shayi sha sut, malu rai nga ai seng din hpe dai namhkyep buga, maihpang mare de shanu nga ai, Labya gun dinghku dum nta de e, sharawt ya na matu, shayi sharawt ai kyu hpyi wunli la ai kyu hpyi hpawng hpe ya, anhte galaw na matu hkyen nga saga ai re. Hkra ra ai lam, dai ni na, Karai Kasang a man de nawku taw taw ai lam mahkra gaw, Karai Kasang hpang de manam pyaw ai shagu hkungga shabyin nna, Karai Kasang kaw na sam la ya rit, madat la ya rit, ja ja kyu hpyi dum mayu ga ai law. Ya ning rai na, tingnyang de lit la woi awn nga ai hpung a magam gun ni langai hkrai a ntsa rai timung, tingnyang gaw bai kyu hpyi ai mungga htawn ai, hpa mung rai n tsun ai ten ahkying hta e, ndai dai ni na kyu hpyi hpawng hpe dai Madu Yesu Hkristu a hkra lata de shawng nnan, akyu hpyi ap nawng let anhte hpawng sa wa na ga ai hpan da Madu sakti chyu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Mai lam shachyen shaga ai hpe e, shana ra lam ni hpe e, shana mat wa na re. Yaw, ya, dai ni. Dai ni, Karai Kasang a chyeju nhtoi, shani ahkying aten hta e, rai na, anu wa ni a hpung hku dum nta hta e, ning rai na, shi sharawt ai, wunli jaw ai hpawng lamang hpe e, galaw lu ai majaw, shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe e, ndang tsun hkra shawa na re. Dai na ya, shawng nnan e, anhte dum nta masha ni yawng a pawng malai hkrum na, ya dai ni, ning rai na, anu wa ni shaga dat ai hte rau sha rai na, du sa wa nga ai makyin jinghku, hku kanau ni yawng hkra hpe, shawng nnan kabu gara hkap kau ai lam hpe, shawng nnan tsun yu hku re. Dai na, ya, anhte dum nta madu ni hku na, anhte nta masha ni a grau ni htawt ai, makyin jinghku, hku kanau ni hpe mung shachyen dan mayu hku re. Anhte a kasha rai nga ai, Nseng Din, dai ni na anhte yawng hkra rai na, wunli jaw nga ai, shayi sha Nseng Din hpe shawng nnan shachyen ya mayu hku re. Ndai gaw anhte yawng hkra mung gaw chye sai i, rai timung, shachyen shaga dat mayu hku re. Hpe jaw ya nga ai, Karai Kasang a nsi nasi, kana nsi nasi rai nga ai kasha, Malu majaw re, shaga mying gaw Seng Din nga ma ai, ngu na shawng shachyen ya mayu hku re sai. Ya, shawng nnan, ngai na shawng shachyen ra re hte i, ya ngai hpe gaw anhte yawng hkra mung chye ai hku re sai, rai timung, anhte mayu dama, makyin jinghku, dai ni na dama ni yawng hkra a man na shachyen dat ai. Ngai gaw anhte htinggaw mying gaw Mangtu ni nga ma ai, Lamai ni rai ga ai, Lamai laja nga ma ai, ngu na yawng hpe shachyen dat ai hku rai sai, bai dan na, ngai na myu mung kau sha ni, Hpata ni rai ma ai, ngu, Marip ni rai ma ai. hkada htu lu nga ma ai ngu na, shan ya hku rai sai. Bai na, Kahpu Nawli, ya ndai gaw, anhte jaw ya ai tang sha re ngu, ga mying gaw Nawli nga ma ai, bai na nang, ngu tau, jan, Lasi kasha re i, Lasi ni rai ma ai, Hkanja, ga mying gaw Hkanja nga ma ai, ngu. Bai na shan a raw hkrat kasha ni i, ya nang de, dai ni, dai ni hpati num nnan tai na, num nnan nang tai na rai nga ai ndai, makawp madaw re ngu i, Seng Ja nga ma ai, ngu. Jang wora hte, na ra, na sha, dai wa gaw makam madaw rai na, mying hkawng shamying hta re, ngu. Na ya nang hte, dai wa gaw Malu, rai nga ai, dai wa gaw Majoi, na seng hte pa hte, San, re, ngu na i, shan, rai sai. Ya ndai gaw, kasha Mahkawn, Hkawn San rai nga ai, Hkawn San a gun nta ni rai ma ai, ya nang, Kamoi, anhte a kajan, sai nga ai, Kamoi Shayin nga ma ai, ngu shaga mying gaw. Bai na nang, Rum Tau wa, Salang Gumje, Zau Gam, rai nga ai, ngu. Shan a daw hkrat kasha mung, ni rai sai ye. Ya, nang dai wa gaw, makam madaw rai, gam, gam, ai, wora Manaw, Shanaw Awn, ya, na Makawp, Malu, rai nga ai, ngu na i, Mawse, ya na Dama, gun nta ni, lam rai sai, hte, rai nga i, ya ndai gaw, anhte hkri nnan, rai nga ai, Hkrisan nga ma ai, ya ni rai ma ai, ngu. Rai sai. Na shawng ba re, maran shan tai ai, ngu. Ngu, anhte a kanu tung a kasha re ma, gaw re gaw seng nga ma ai. Ma ni rai ma ai, jang ma yaw tung nga ma ai. Nang e, anhte yawng chye sai i, chye sai nnan, sara mying mung yu, rai sai re, ngu, sara hkum chye sai nnan nga ma ai, ngu. Jang e ra gaw ngai na kajan, i hku na wa rai sai, hkan mai nga ma ai, shan rai sai, rai sai. Ngai na gumnau ma tang a kasha ma kam jan re, ngu seng hkum, ya ni seng hkum ni. Ya, kawa ni gaw, ni na kanau, kahpu kanau ni gaw, Jinghpaw mung de rai nga ai, yawng hpe gaw lu shana ai re, rai timung, n lu du mat ai hku re, dai na kawa mat ai hku re, ngu na yawng hpe ma, lu shana ai hku re sai. Lajang kanu, lu ni, kana ya nang anhte, lu, ba ya nang. Rai nga ai, kahpu ba hte kaning rai nga ai, jan nang yawng, jan ram ja, rai nga ai. Yu gaw, Re na htinggaw ning gaw, mawta 10 gram, gram. Ya, ga de, ya de ma, pyaw ai. Na, na. Ndai wa ya. Dai ni na, nan, katsa dim, sai, katsa ba, katsa dim. Ndai wa kasha nga ai, jang, mata gun, jan ran u, ai, na hte su pa sai. Ndai gaw mala, mala jan de ngu. Ya, ma nang tawng nga ma ai. Ma na kana bawk. Yu wa hkyen ai gaw, dai singkye mi hpa kau ai da, Ndai gaw ngai na hkri shawng, rai sai ngu ya, kawa hte chyu num ai, amai nau, matu, ayang kahpum naw, ayang alu, shalu naw. Dai mung, nang hkri shawng a nau rai nga ai, shalu. Daw re, alu, daw re, nga sai, ngu ya, hpan mat ai, ma nga yang, chyeju hte mara dat ya ma ni, ngu na, shawng ma, jang ni, ngu na shi sharat, ni jaw, ai hpawng, hpyi la ra lam hpe, shama sha, de wa ai, ye sa wa na, lam hta e, Hkristan, de sa wa na, sha, ja wa, hpyi shalawm ya mi, shana ai, jang hte na sha ni, yawng a matu mung, ndai magam ni hpe, ndai na, yak ai hkap ai, kata hta e, galaw sa wa ni a majaw mung, Karai Kasang a hpyi shalawm ai, na sha ni yawng a matu mung, yawng a matu mung, hpyi shalawm ai, shana ai, jang ya nang, anhte, mayu hte dang a, hpung let salang galaw ya nga ai, jahtum nsa ni yawng a matu mung, dang a, ni a matu mung, hpyi shalawm ya marit, ya htum na, ahkang hkam ya hta e, nan ga shaka, hkam la na re, dai shi, hpung aten, shi hta n mu hte, galaw sa wa lu na, ja wa, hpyi shalawm ya marit, mu sa shalawm yu ai, hte, mu sa nga ai, ni e san ai, yawng a matu, shalawm ya marit, na hpyi la ra, na rai sai, magam bungli hta e, yak ai hkak ai kata hta e, galaw sa wa nga ai magam bungli lam magup hta e, shang lawm karum madi shadaw nga ai hpunau ni yawng a hte mung chyeju dum mayu ai, rai nna, htung hking hku na anhte numwan numla lam hte woi awn galaw sa wa nga ai, htung hking hte jahtum kasa ni yawng hte mung, ndai lam hpe galaw ya majaw, yawng hte grai chyeju dum ai lam tsun shana mayu hku re, rai nna ya ndai gaw, dai ni ning rai nna, anhte ndai hpawng lamang wunli, shayi sharawt wunli jaw hpawng lamang hta e tsawm ai htap ai hku nna, mawn sumli ya nga ai mawn sumli komiti ni hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai, rai nna tau hkalum lamang hpe woi awn nga ai tau hkalum komiti ni hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai, rai nna, dai ni anhte nang kaw, ndai magam bungli hta lam magup hku nna, lu na sha na lam magup hku nna, galaw sa wa nga ai, shapawk de, magam bungli galaw nga ai hpawng hkying ni hte e, shapawk de, galaw daw jaw nga ai hpu kanau kanu kana ni yawng hkra hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai, rai nna i ndai lamang hta kumhpaw kumhpa hku nna hkap la ya nga ai, kumhpaw kumhpa ni hpe hkap la nga ai hpunau ni yawng hkra hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Bai na ya nang ndai kaw rai sai, hpang sum ya kaw na i, shapawk de, galaw daw jaw nga ai anhte na grup yin de na hpunau ni, hkying jinghku ni, htingbu htingpyen ni i shang sa karum ai majaw, shapawk de, grai rai na, lu na sha na yawng hpe lajang jaw ya nga ai hpunau ni yawng hkra hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu ai hku re. Hpahka hte rai na, tau hkalum nga ai, hpahka shadu jaw ai hpunau ni hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai, rai nna, chyeju dum ai lam hpe tsun ai ten hta e, ndep nhkawt ai lam ni mung nga na re, lama na hkat ang ai rai yang mung, mara dat ya marit, yawng hkra hpe chyeju dum ai lam tsun mayu hku re, rai nna dai ni ning rai nna, shayi sharawt wunli jaw hpawng lamang hta e du sa nga ai hpunau ni, nachying jinghku ni, ni ai tsan ai hpunau ni yawng hkra hpe mung kabu gara chyeju dum ai lam hpe tsun mayu ai hku re ngu na i, dai ni na tsun shana ra ai lam hte e, shachyen shaga ai lam hte e, n hkum n tsup rai na, ni ndai hte mi hte e, tsun htingdim ai lam rai sai, ngu na yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai. Anhte ya ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe e mahkawn shakawn ai hte e, sit shang lu na matu, mahkawn hti hkum 193. Yawng chyawm ga, ya hkying ten hta hkinlawng ai hte akyu wa-an hpyi la na ten re. Anhte myit mang shakawn nna, Karai Kasang kaw e akyu jawm hpyi wunli jaw sit shang ga. Mungkan nnan lat kaw nna, anhte hpe e ga ntsa kaw baw sang langai shatai nna, tsawm htap ai htunghking hte ga ntsa kaw gumja gumhkra mayat maya rai nna, law htam dat e, mungkan hpe jahpring na matu, anhte hpe e laksan san da ai Karai Kasang a chyeju hpe ndang tsun hkra myit dum shakawn nga ga ai. Dai ni anhte Kawa buga, ndai hpungdaw lawk lahkawng hta shanu shingbyi nga ai Lamai Mangbu, kundung hku dum nta kata hta e, Karai Kasang jaw ai sutgan sali wunli, ga ntsa kaw lu ging lu ang ai ahkaw ahkang, madu ging ai sutgan sali wunli, hpunhpang wa hpang lamu ga, jak rung jak rai, hkauhting hkauna, kashu kasha matu mara, Karai Kasang a shaman ai chyeju hta galu kaba nga dinghku nta masha ni rai nga ma ai. Dinghta ga ntsa kaw Karai Kasang jaw ai chyeju sali wunli lam hta, ndai nta masha ni gumja gumhkra rai nna, law htam wa nga yang, Karai Kasang a ra sharawng ai mungga lam hte maren, ya dai ni mung, shayi sha Seng Tin a matu, hpunau makyin jinghku sumtsaw sumtsan galaw kanang ga, myu matu mara ni yawng hpe saw shaga nna, Karai Kasang a man de e, shayi sha a matu dinghku de sa wa na, Karai Kasang kaw wunli akyu jawm hpyi ya re ai hpawng hpe e, dinghku dum nta masha ni, dai ni na nhtoi hpe lata san let, yawng hpe e dep lu ai made, jinghku jingyu ni, dami dama ni yawng hpe e saw shaga nna, dai ni gaw Karai Kasang a man de e, akyu hpyi ap nna wunli jaw ya ai nhtoi ahkying rai nga ai. Nga ai law law hte kaw na, ya ndai shayi sha Seng Tin hpe e, Karai Kasang a man hta e, akyu hpyi ap rai nna, Karai Kasang sharawng awng ai ngwipyaw ai Hkristan dinghku gaw de sa wa lu na matu, anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai htunghking lam hta e, atsawm sha shangang shakang jahkring satsup rai nna, dai ni na nhtoi byin tai lu hkra, ning rai nna, Karai Kasang a man de chyeju jawm shakawn na, akyu hpyi dat ya, myit masin kraw lawang hpe Madu Karai Kasang jasan jaseng la nna, ndai kabu gara ai, shayi sharawt ai, chyeju shakawn ai hpawng hta hkumhkrang lawm lu ai zawn, myit masin wenyi mung kabu gara Karai Kasang hpe jawm shakawn lu na lam hta, ahkang ajang re hpa n lawm ai sha, Karai Kasang a man de mahkraw hkrang ai lam, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, hpawng di ai lam byin tai lu u ga, anhte myit mada ga ai. Madu gaw hkawng masum sha n rai law wa rai nga ga ai. Ning rai nna, jawm hpawng de nna myit mang jahkrum ai lam mahkra hta, Karai Kasang a shakup satsup ai shaga sharan ai shaman sali wunli gaw lamu kawat kaw na, chyeju hkrun lam hta Karai Kasang shaman ya mi ga, akyu hpyi n-gun la mayu ga ai re. Kanu tai sa wa na shara hta e, dai ni Karai Kasang a man de e akyu hpyi ap ai nhtoi rai nga saga ai. Ndai aten nhtoi lata san nna, ning re chyeju shakawn ai hpawng byin tai wa lu hkra, janghtung kasa ni, htinglet salang ni, htunghking lam hta wuji wukam kung ai kanu kawa ni, kaji kawoi ni, yawng hkra gaw, kamung rum aga hkrum rai nna, htung a lam hpe satsup let, ra rawng ai lam n nga hkra, bungli jin ma ai hpang, dai ni na Karai Kasang a man de e chyeju shakawn hpawng de let, akyu hpyi ya ai lam, wunli jaw ya ai lam hpe galaw shabyin lu nga saga ai re. Hta, masha kanu gaw anum, wan kanu gaw hpunjum nga nna, anhte hpe e shachye shajang da ya ai machye machyang lam hku nna mung, ya ndai shayi sha ma gaw, Karai Kasang a man hta e, shu mashi shu masha, matu mara law law hte a kanu tai nhta sha n-ga, sutgan sali wunli a kanu mung tai lu u ga, ndai Labya dinghku dum nta kaw, nta ting a kanu wa tai na shara hta Karai Kasang jai lang ya myit ga. Ndai shayi sha ramma aten akat hpe, dai ni, ndai ahkying aten hta, hpang jahtum ramma akat hpe e shi hkam la sai re. Ya dai ni, Karai Kasang a man de, mayaw htinggaw de sa wa na matu akyu hpyi ap ai ahkying aten kaw nna gaw, dinghku kanu shara hta shi myit mang sa wa ra sa na re. Lai wa sai ahkying aten ni hta, mungkan a lam hta mung, Karai Kasang a matsun maroi mungga lam hta mung, ngwi pyaw let myit ru myit tsang myit hkri lit li n nga, kanu kawa a shingnim npu hta nga ngwi nga pyaw ai hte galaw ra ai bungli ni hte galaw mayu ai amu magam bungli ni hpe, ja gumhpraw lam hta mung, kaga shakung shakyang la ra ai lam hta mung, shi hkawm nna, bungli amu magam lam ni kaw tsap lai wa sai re. Ya dai ni kaw nna gaw, galoi mung rai n galaw yu ai, galoi mung rai n myit yu ai, dinghku amu magam bungli ni hpe myit mang ra sa na re. Dinghku amu magam bungli hpe galaw hpang ra sa na re. Ndai dinghku kanu shara hta nga sa wa na, tsap sa wa na lam kaw, Karai Kasang n lawm yang, ndai ma shayi sha a shawng lam, dinghku de sa wa na kanu hkrun lam gaw, grai lit li ai, yak hkak dik ai lam rai na re. Mungkan lam hku nna dinghku de na matu n rai nga, Karai Kasang a mungga hte bung pre ai, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku de sa wa na matu rai nga ai. Shinggyim masha ni mu nna, dep nna, chye nna, shadum jahprang ya ai lam, law law galaw lu na lam hta nga na re. Rai timung, shinggyim masha ni n dep n hkap re lam, shinggyim masha ni shadum n kup ai lam ni law law hte hpe, Karai Kasang shadum jahprang nna, kraw lawang hpe jahpaw jahprang ya yang chyu sha, ndai ma a dinghku hkrun lam gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai mungga hte htap htup ai, bung pre ai dinghku hpe gaw de sa wa lu na, anhte myit dum ya nga ga ai. Dai ni mung, Karai Kasang a man hte e, ndai ma shayi sha a matu, mayaw htinggaw de sa wa na lam hta, Karai Kasang kaw akyu chyawm hpyi ya nga ga ai. Ya nga, ndai hpawng hta e, lam magup hku nna, anhte hkum hkum tsup tsup re hku galaw shabyin lu ai, anhte myit du, myit dum myit dep ai made anhte galaw nga ga ai. Karai Kasang a man hta kaning re sha rai mat ai anhte n dang dep ga ai re. Karai Kasang chyawm gaw, n hkum n tsup ai lam ni hta, ra rawng ai lam ni hta, grau nna jahkum matsup ai shagying shatan ai chyeju hpe, Karai Kasang shaman ya mi ga law, kyu hpyi ap nga ga ai re. Na dai ni ting rai nna, Karai Kasang a man hte e, rau sha hpawng de nna, myit mang shabawn let anhte akyu hpyi ap da nga sai lam mahkra, shayi sha a matu mung, dinghku nta masha ni a matu mung, dinghku de sa wa na dinghku hkrun lam mahkra a matu mung, Madu Karai Kasang a bausin makawp maga lam woi ai, nga mu nga mai gumja gumhkra, law htam gan ga nna, chye chyang kunghpan ai sali wunli akyu ara ni gaw, galoi mung anga nga lu u ga ngu, hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, chyeju shakawn akyu hpyi ap n-gun chyawm la ya ga ai, asak Madu, hpan da Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Hta rai timung, ramma ni kaw na mahkawn hte shakawn na re ai, dai ngut ai hpang, tsawra hkungga sara num kaw na mungga hte e woi awn la na re. sa u. Dai taw, anhte dai ni kabu gara ai wunli wungau hpring ai chyeju nhtoi hta e, anhte ndai zawn e na me e, shi lamai seng din hpe e, wunli chyeju jaw dat ai nawku hpawng hta du sa nga ai nu wa hpung sha makyin jinghku ni yawng hkra hte e, anhte ndai ahkying aten hta mung, Karai Kasang a mungga hte mung, anhte wunli jawm jaw bai na me e, jawm n-gun la ga, ngu na me e, shawng nnan ga saw ai lam rai sai re. Dai ni anhte Karai Kasang a ja chyum mungga ni hpe e, anhte hkam la lu na matu, n-gun jawm jaw na matu, anhte wunli jawm jaw na matu, anhte yawng hkra, anhte jawm hkam la lu na matu, mungga ga baw hpe e, mun mun sen sen a kanu ngu na me ga baw hpe jaw da ai lam rai sai. Shawng nnan, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 24. Daw kaba 24, daw kaji 60 hpe hti na re. Bai, shanhte gaw Rebekah hpe anhte a kajan kasha e, nang gaw masha mun mun sen sen ni a kanu tai wa nit ga law, na nshu nsha ni gaw tinang hpyen ni a mare chyinghka ni hpe madu lu manu ga law, ngu nna shaman ya dat mu ai. Matut na mung, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 119. 119, 103. Na a mungga gaw gade dwi nga a hka, nye lagaw a, nye a n-gup hta lagat jahku hta grau dwi nga ai. Kaji 105, na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Matut na mung, Ga Shagawp laika, daw kaba 3. Kaji 3 kaw na 4 hpe hti mayu ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da et, dai hpe na a du hta gali nga u, na a kraw lawang lungpa hta tawp ka da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna, kaji ai gumhkawng ai hkrum na n dai. Ndai chyum mungga ni hte e, Karai Kasang a dai chyum mungga hte e, anhte wunli jawm jaw, jawm n-gun la ga, ngu na ga saw ai lam rai sai re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 24 daw kaji 60 kaw tsun dai. Ndai chyum mungga gaw, ndai gaw, Rebekah hpe e shi a kawa ni, kanu kawa ni hte shi a kahpu ni, kayung ni, shi hpe e, ndai zawn e na me, kaga dum nta de wa na hkyen ai shaloi e, shi hpe shaman ga tsun dat ya ai lam rai nga malit ai re. Mun mun sen sen a kanu tai wa myit ga law, ngu na me e, ndai zawn e na me, shaman ga tsun ai lam rai nga malit ai. Dai ni rai timung, anhte ndai zawn e na me e, anhte a kanau kasha rai nga ai, Lamai Seng Din hpe e, anhte dai ni ndai kaw du sa nga ni yawng hkra gaw, gai law, Seng Din e, Lamai Seng Din e, nang gaw dai ni kaw na gaw, mun mun sen sen ni a kanu tai wa myit ga law, ngu na, anhte yawng a n-gup ga, anhte a kraw lawang kaw na, ndai shi sha hpe jawm shaman dat ya ai, jawm kaja ai lam hpe jawm tsun dat ya ai nhtoi rai nga ga ai lam re ai, ngu i. Anhte dai ni sa shani yawng hkra gaw, kaja sai yaw, hkrat sai yaw, ngu na Seng Din hpe tsun ai ni hkrai rai ga ai lam re, ngu i. Nang ngu wa, ngu na me e, nang ngu wa, ngu ai ndai zawn re gaw, kadai n nga sai, i dai ni yu ai shaloi grai hkrak sai. Dai rai majaw, yawng hkra grai hkrak sai yaw, kabu lawm sai yaw, ngu ai ndai nan nan, shi a matu, shi a shawng lam hta e, kabu gara ai lam hpe hkam la lu na matu, hkrat ai lam hpe hkam la lu na matu, ndai ni hpe anhte jawm tsun ai lam rai saga ai lam re, ngu na mung shawng ningnan tsun yu ai lam rai saga ai. Dai gaw ndai mun mun sen sen a kanu ngu ai shaloi e, shinggyim masha hpe sha mun mun sen sen shangai shaprat na me dai ni a kanu tai na matu sha n rai nga ai. I mana de sha sara num hte an hkawng jahta hkawng, ndai gara kaw na jarik de na sara langai mi da i shi gaw, ai, ndai shabawn sha, ndai zawn e shi sharawt hpawng kaw e da, mun mun sen sen a kanu ngu ai mungga hpe n kam htawn sai, ngu ai da i. Hpa majaw i nga yang, ndai jarik mayan na num nkau mi ngu ga le, dinghku kanu nkau mi. Wora kaw mung langai lahkawng lu kau ta, wora kaw mung langai lahkawng lu kau ta, ndai kaw n pyaw jang, wora kaw langai lahkawng lu, wora kaw lahkawng, dai hku na lu ayai mat wa ni, grai law mat ai rai majaw, dai rai majaw, mun mun sen sen a kanu tai wa myit ga ngu shaman dat ai a marang e, dai zawn mi byin ai kun nga na, ndai mungga n kam htawn sai ngu ai sara ni mung nga hku rai nga. Rai timung, ndai gaw shinggyim masha hpe sha mun mun sen sen hpe shangai na, ai, ndai ni hpe, ndai ni a kanu tai na matu n re ai. Shinggyim masha hte tu matu hkrung mahkrung, tu sat yam nga, bai na me, ndai sutgan sali wunli yawng a kanu tai na matu, ndai hpe tsun ai lam she rai nga ai, ngu i. Ya hten hta pyi grau ai sutgan rai nga i. A u, a wa, du sat yam nga hkum ai, bai na me yi sun hkau na law ai, ja, asut agan i, ndai zawn re, Jinghpaw nta gaw tsun ga nga yang gaw, anhte la tsun tsun yang, Jinghpaw nta gaw, ndaw hkan hkan noi sum byau ai nga i, gara gara chyik de yu tim, asut agan hpring ai, kabai kau na hpa n nga da, dai zawn re lam. Mungkan ting na, mun mun sen sen re asut agan, shinggyim masha ni a kanu tai na matu rai nga ai lam re, ngu ai lam hpe n-gun jaw mayu ai lam re. Dai shaloi gaw, anhte mun mun sen sen ngu ai shaloi e, ya anhte shi sha gaw, ndai ya gaw, ndai shinggyim masha aprat ban hku anhte sawn dat yu ga shaloi, ma ngu ai aprat lai sai, ramma aten ngu ai hpe dai ni tawn kau da rai na me e, ndai dinghku kanu ngu ai, ndai de du mat wa shaloi gaw, ramma ahkying aten hta grai myit ru myit tsang ai ngu gaw, hpa sha n re i, myit ru myit tsang ai, galaw mayu ai hpe sha galaw ai, myit ru myit tsang ai lam n nga ai, kanu kawa ni a shingni npu hta pyaw pyaw nga lai wa sai. Ndai zawn re lam rai, rai timung, ya gaw kanu ngu ai shara kaw du ai shaloi e, ndai zawn re myit n rai sai, ngu i, dinghku kanu, dinghku shang sai hte ramma aten na myit gaw kaga ga rai masai, ngu i, dinghku shang sai, dinghku kanu ngu ai shara kaw tsap sai kaw na gaw, hpa baw rai ra ta, ngu shaloi, n kam ai hpe mung, kalang mung n galaw yu hpe mung, galaw ra sai de ai. Ngai n kam galaw dik ai magam bungli hpe mung, dum nta masha ni a matu ngai galaw ra na sai. N kam hkam sharang ai lam hpe mung hkam sharang ra na sai, ndai zawn ai lam hpe lahkam sa wa sai lam re ai, ndai shaloi e, ndai zawn ai lahkam sa wa aten hta e, i, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe n-gun jaw la na matu rai nga ga ai lam re ai. Mun mun sen sen na kanu ya anhte labya, rai nga i, labya dum nta kaw wa du ai shaloi e, ya i gaw, Lamai Seng Din ngu ai, mani na ahkying aten, dingni na ahkying aten du hkra, Lamai amyu ni hte sha seng ai i, nye jinghku gaw Lamai ni re ai, nye katsa ni gaw Htoda ni re ai, ndai ni hte sha jinghku re ai. Rai timung, ya labya nta kaw wa du ai shaloi e, labya dum nta masha hte seng ai ni, seng ai ni yawng hkra kanu tai sai. Ma, kaning ni, dama ni, labya nta wa shaloi e, kabu gara hkap tau hkap hkalum ra i, myit hta n rawng tim, hkum n ngwi n pyaw tim, dama ni wa sai, ngai labya ni a dama ni wa sai, ngai shadu jaw ya ra ai, shanhte hpe hkalum shingkang, hkalum la lam ni hpe galaw ra, ndai zawn re ni hpe galaw ra sa na re ai, ngu. Yawng hkra kanu i, ndai zawn re rai na re ai, ngu. I dinghku ngai ngai hkan e, anhte Jinghpaw ni la tsun chye i, ndai numshang wa a marang e, kahpu kanau ni mung n kam sa mat masai, jinghku jingyu ni mung ndai nta n kam shang mat masai, ngu ai dai zawn re n mai byin ai i, mun mun sen sen a kanu ngu re majaw, gara jinghku shang wa timung, mani sumsai hkap tau na, gara wa shang wa timung, kabu gara, ndai dum nta gaw, ndai num wa dung kau dat ai a marang e, wu wu di di rai mat ai, ngu ai, ndai zawn re ai, ndai zawn re ai, nsam hpe shapraw lu ai, kanu tai ra na ga ai, ngu ai hpe mung, ndai gaw Karai Kasang a chyeju mungga ni hta e, anhte hpe shadum da ai, anhte hpe tsun da ai mungga rai ga ai, ngu ai lam hpe mung. She yu da nga na kadai hta kashin na kun? Nga n mai sai hku rai nga, ngai sha n hta kashin yang, kadai n hta kashin sai, wa ndai gaw, sha n hta galaw yang, htani htana galoi rai tim, dai gaw dung nga na sha rai sai. Ndai zawn re, n kam ai hpe mung shakut sharan galaw ra ai, ndai zawn re lam ni, bring hkrum hkra wa na sai, re ai, ngu dai re majaw gaw, ndai zawn re hpe hkam sharang hkam mana let e, dinghku a kanu, mun mun sen sen a kanu, yawng hkra ni shakawn ging ai, sari rawng ai, lungseng hta grau hpu ring ai, num tai na matu, anhte dai ni gaw wunli jawm jaw ai lam, jawm shadum, jawm n-gun la ai lam rai nga saga ai lam re. Shakawn gun jaw na gaw, Karai Kasang a mungga rai nga ai, Karai Kasang a mungga hpa baw hte bung nga ta, lagat jahku hta pyi grau dwi nga ai, hkrun lam a nhtoi, pyengdin re ai, ngu ai lam hpe, anhte hpe n-gun jaw da nga ai lam re ai. Ngai htoi tu na matu, ngai dinghku num langai htoi tu na matu, Karai Kasang a mungga hpe ngai hkan nang hkan sa, madat mara ai shaloi e, na makau grup yin hta e, dai dinghku hta nang htoi tu ai pyengdin tai na re ai, ndai hku rai nga ai lam re. Karai Kasang a mungga hpe nang hkan nang hkan sa madat mara ai marang e, nang shaga dat ai na asak hkrung lam, na shingni gaw, grai dwi sau ai, lagat jahku zawn ai na me, dai zawn ai lam hpe, hkam da lu na re ai, ngu ai lam hpe anhte hpe n-gun jaw da ai lam rai nga ga ai lam re. Ga shagawp e, shaman ga tsun let e, hpungdim ai lam rai sai re, chyeju kaba sai. Anhte ya ahkying ten hta rai timung, kahkri masat ai lam hpe e galaw mat wa na re. Ya, dai ni na nhtoi hta e, ning rai na, anhte hkri sha hpe e, hkri ngu nna e, hkri hku yan kaning sa, masat a hku re ngu. Jat, sha, ya, ya, guru kaba, le mung Karai Kasang hpe malap ai sha, kasha Sengdin hpe atsawm makau sha na, woi de u ga law, kahkri hpe masat ai ga law. Mung poi up kaw na shana ra lam hpe e shana ma wa na re ai. Up, bai n du rai jang gaw, anhte dum nta masha ni hpe nang lang hpe shaga lu hkru re. Yawng hpe kabu gara hkap tau ai lam kalang bai tsun dat lu hkru re, ngu na tsun yu hkru re. Bai na, anhte dum nta masha ni hku na, nanhte hpunau jinghku jingyu ni ai tsan ai mabyin jinghku ni yawng hkra hte e, anhte a shayi sharawt wunli jaw ai hpawng lamang, hkying aten hta e, anhte kunhku dum nta masha ni hku na mung, mu mai ai lusha hpe mung anhte lajang da ga ai, dai hpe mung anhte yawng hkra, n hkrai hkra, yawng hkra chyawm sha, hkru hkru sha la na, yawng hkra, lana mung, anhte nang kaw e, buga kata kaw e, anhte a gawk nu hpe a gaw sharawt lu na matu, alu tam ai lamang ni hpe mung anhte nang kaw e galaw ai hku re, mana kaw na galaw ga ai. Bai na i anhte ni e tsan ai mabyin jinghku ni yawng hkra mung, lana mung naw, chyawm shalum ya marit, ngu na alu gumhpraw mung law law, naw chyawm jaw bang ya myit, ngu na mung saw shaga hku rai sai, yawng hpa hpe kabu gara ai hte, ndai hpung mi hte hpung dim ai hku rai sai, Karai chyeju kaba sai. Mahkawn hte kalang mi bai shakawn lu na matu, mahkawn hti hkum 159. Anhte hpe hkye hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a n-gaw n-wai myit, Chyoi pra ai Wenyi a shawang myit kaba hte, dai ni, ndai Lamai Manggu dinghku dum nta kaw na, shayi sha, Sengdin hte e, Namhpet Buga, Maihpang mare, ya dinghku dum nta kaw na, dang sha Hkrai San, ya, dinghku de sa wa na matu, shayi sharawt ai, wunli jaw ya ai, hpyi hpawng hta, rau sha kabu lawm nga, hpunau jinghku yu, sumtsaw sumtsan na, hpunau ni yawng a ntsa e mung, ndai shayi sharawt ai, chyeju shakawn ai, kyu hpyi hpawng lam, byin tai wa lu hkra, htunghking lam hta ginrat nna, lit la woi awn ya sai, htunghking kanu kawa ni yawng a ntsa e mung, mayu hte dama a lapran kaw htinglet salang tai nna, kabawng kachyawng re n nga hkra, lam magup ri nen hkra, ginrat ya ginrat salang ni yawng a ntsa e mung, ndai shayi sharawt ai chyeju shakawn ai hpawng hta, lam magup chyip chyip kup kup karum ningtup nna, ap nawng daw jau ya nga hpunau ni yawng a ntsa e mung, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi shachye shajang ai gumja gumhkra mayat maya, law htam gan ga nga mu nga mai nna, ringhkang ringchying ai hte awng dang ai chyeju gaw, ya kaw na htawm hpang prat ginsa tut nawng dinggrin rau anga nga nu ga law. Amen. Ngwi pyaw ai shayi sharawt baw, dinghku dingyu ni yawng du hku, nang hpe tsawra let shaman ga tsun na, na dinghku hta ngwi pyaw lu hkra, amyu agan nu dai, makam ngang gring ai, dinghku daw hpum kanu nang dai yaw. Dai ni nang hpe sharawt law. Htunghking manoi ai, sari makawp ai, sumnung shingdi, salum sawm ai, Wunpawng shayi e. Gawng shingyan sawm ai, yawng yawng hta grau ai, magrau grang ai, atsam marai, Wunpawng shayi e. Nang hpun da ai, soi palawng hte, nang le htap htup la dik ai. Lapu hkyen hte sawm dik nga ai, Wunpawng shayi e. Gawng shingyan sawm ai, yawng yawng hta grau ai, magrau grang ai, atsam marai, Wunpawng shayi e. Nang hpun da ai, soi palawng hte, nang le htap htup la dik ai. Dai ni na shayi shalawt e, hpati lamang hkum e, hpawt ni na hkungran ai lamang mahkra ntsa masha ni Karai Kasang hpe chyeju jahpring ya myit ga. Ndai magam bungli hta galaw nga ai ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang a n-gun atsam shaman ai chyeju matut na hkam la lu ai ni kaja hta, shabyin shatai ya myit ga, anhte rai n hkam la ga yang, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ntsa, rau sha chyeju shakawn hte hkam la na hta, chyeju Karai Kasang a Wunpawng shayi e. Mu lu ai lam ni yawng hte, nye saw myit hpe dingdaw yang, hpa n rai, hpa n rai, nye saw myit sha grau taw ai, myit grau na tsawra myit ni, shaw madun she mai yang gaw, tang pyi mau mat na yaw. Mungkan masha yawng tsun ai, tsawra ai ngu ga bung ai, hpa n rai, hpa n rai, nye saw myit hpe n dep ai, katai hte n bung lu ai, mungkan hta ngai sha nga ai, dai gaw nye saw myit rai. Jan shang ai ten ni du yang, na myi man hpe shau mu mayu. Prat tum na matu tsawra dik ai n ja e. Nang kau tawn na hpe tsang ai, nang hte rau run nga mayu. Na prap hpe makawp maga ya na n ja e. Tsaw myit ni mahkra jaw sai, nang hta laika kadai hpe n tsaw sai, nye salum nang hpe ap sai, tsaw myit ni mahkra ap sai, nang hta laika kadai hpe n tsaw sai, nye salum nang hpe ap sai. Jan shang ai ten ni du yang, na myi man hpe shau mu mayu. Prat tum na matu tsawra dik ai n ja e. Baw kraw wa run ten du hkra, nang hte rau run nga mayu. Na prap hpe makawp maga ya na n ja e. Tsaw myit ni mahkra jaw sai, nang hta laika kadai hpe n tsaw sai, nye salum nang hpe ap sai, tsaw myit ni mahkra ap sai, nang hta laika kadai hpe n tsaw sai, nye salum nang hpe ap sai. Daru magam hpung shingkang arawng sadang hte byin ai Yehova Karai Kasang e, dai na kabu gara chyeju nhtoi hpe kabu gara du ni hte rau sha n-gun na e, Yehova buga hpe shanu shingjyi ai, ndai hpa sadang a mai laja hte nlun ningtau jan hpe Karai Kasang jaw ya nga ai hta na, nsi rai nga ai kashu kasha matu ni hkam la hta na ya, dai ni gaw Malu madaw hpe e, ya singding hpe e, mi shawng shani hta anhte ngwi pyaw hte sha ndai gaw shi shagu ai manggala hkawli ga tsun wa ai lam ni hpe anhte galaw la lu sai hte maren, dai ni gaw anhte Dama ga de htu sa rai nna, hpung na ahkying aten hta hkungran poi shang lu na matu, mayu ni hku dum nta kaw na htu sa let e, anhte hkawm sa na rai ga ai. Dai re ai majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni a htunghking nga ai hte maren, shada da hkungga lara hkat ai lam ni anhte matut ahtung shatsup ai lam ni galaw sa wa na re. Dai re shaloi, ndai kaw shang lawm nga ai hpunau ni yawng hkra hte hpe myit hkrum mang rum ai hte, ndai magam bungli hpe grau nna tsawm htap wa lu hkra, shang lawm lu ai shinggyim hkumhkrang ni tai lu u ga, kawan ningshawng ni yawng a ga hpe madat mara ai hte, hkawan ningwa ntsa mung grau nna ndai ahtung a lam shatsup sa wa na lam hta ra ningra lam n nga hkra, grau nna myit hkrum mang rum kabu gara hte galaw lu na atsam Karai Kasang shaman ya lu gaw, anhte a htawk tsin-yum ai hte, du lu sa lu na chyeju Karai Kasang shaman ya rit. Lu la na ahkying aten mahkra hpe mung, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta ap da rai na, anhte matut pru hkam sa wa na ga, tsaw htum ai Wa e. Amen. Tsawra e, nang hpe sha